Raup, déi Lächer mécht. Am Liicht vum Mound, do loung op engem grousse Blat ee ganz klengt Ee. Den nächste Moien, wéi d'Sonn opgaangen ass, do ass aus dem Ee eng kleng Raup erausgeklotert. Si war ganz schéin hongereg. Duerfir huet si sech direkt op d'Sich gemaach, fir eppes ze frupsen ze fannen. Méindes gesäit si een Apel a schwupps huet si dee giess. Dënschdes bäisst eis Raup an zwou Bieren. Eent, zwee. Awer d'Raup war ëmmer nach hongereg, dofir huet si sech weider op d'Sich gemaach. Mëttwochs fënnt eis Raup 3 Quetschen. Als éischt bäisst si an déi éischt, eent, dunn an déi zweet an dunn an déi drëtt. Mmh, wat dat schmaacht! Awer Dir kënnt Iech et schonn denken, eis Raup war ëmmer nach hongereg. Duerfir huet si donneschdes 4 Äerdbiere fonnt an och giess. Eent, zwee, dräi a 4. Mee eis Raup war ganz schéi verfrooss. Freides bäisst si an 5 Orangen. Eent, zwee, dräi, véier a 5. Puh, dat war vill. Mee nee, si war nach ëmmer net sat, eis Raup. Dofir huet si samsdes ganz vill Saache giess. An zwar ee Stéck Kuch, eng Glace, eng Kornischong, ee Kéis, eng Salami, eng Lutsch, e Stéck Taart, e Würstchen, e Muffin an eng Meloun. Uiuiuiuiui, wéi se dat awer alles giess hat, huet eis Raup nawell uerdentlech de Bauch wéi kritt. Uhuhuhuhu, ech mengen, dat war e bësse vill, huet d'Raup gesot. Duerfir huet si den nächsten Dag, sonndes, just an e gréngt Blat gebass. Hm, elo fillt si sech scho vill besser. Elo hat si iwwerhaapt guer keen Honger méi. An aus eiser klenger Raup ass eng déck fett Raup ginn. Si war midd vun dem villen Iessen an huet sech een Haus gebaut. Oder eng Popp oder ee Kokon kann een och nach dofir soen. Gemittlech huet si sech an hiert Haus gekuschelt an huet gerascht. A wat ass geschitt? Zwou Woche méi spéit, wéi si sech duerchgebass huet fir erauszekommen, do war eis Raup keng Raup méi, Mee ee wonnerschéine Päiperlek. An dohanne leeft eng Maus an d'Geschicht ass aus.